Kung issue ngayon, yung mga nanuta mong abalong agree na rin tao. Nano yung pamantayan tamo na may bisa lang tanggalan me. Which is, ala naman pong akakit ko pa kasi kumbaga, ala kami pong maging votation, ala kami pong itapi po itang public consultation na misan, which is keta pong live. Deta po may salita against Ladin. So, October 2023, anyang eksklusibo yang minarap king CLTV 36 News Team, i-Vice Mayor Resty Sibug ning Candaba, Pampanga, bang pasyag ing kayang paman niya lang sang kimplanong pamaglasak king lumang munisipyo na ning Balen, bang mitalakad ing bayong building. Kaya rin na ning mahigit adwang bulan, mika pa magbayo na kanu king plano at apag desisyonandang sa kaning Old Municipal Hall akasalungsungang magagamit. Opo, atin pong pamagbayo, may ganaon siya po yung mayor na alina na po tanggalan yung kakatamong kaluguran ng munisipyo. At ito pong minuna akong statement na talaga nga ako po, against ko po kaya pamananggal. Ito pong gandailan ko kanita. And so far, masaya ko po dahil may tagumpeta mo, kaya kakatamong bakit paglaban. At ngayon po yung proposal na italakad na mo rin po with ken mo rin pong vicinity na po din palengke. Balaw siya pa mo rin kanuing pamanalakad bayong municipal building, multi-year project ya ing proyekto at atin yang initial approved budget akulang keng 70 million pesos. Pasalamat ko pong maragol keng DPWH at meramdam la po reta pakisabi damo at dininanda ka tamo pong dita ka upaya na itapin po. Salamat po kayo karing ang manimuno po keng DPWH. Kaya pong may pepilyari ngayon ni King Candaba. At ating ko po sana ng pakasabi, kaya po project ni King Candaba, dahil na po rin sa bentanang minsan mag-complain, kaya po standardization, specification, and everything. Siyempre po bilang Vice Mayor, kami pong obra is oversight po king manilyari kay ni Kim Balen. Ang sabing po king DPWH, sana po rin ang kakatamong standards, specification, masusunod la. Samantala, kumpirma na ning CLTV 36 News kang DPWH Pampanga First Engineer Almer Miranda ing development king may sabing proyekto. Kareng dokumento aminunang ikwana ning CLTV News Team awarded ya kang Noel Cruz ning Santo Cristo Construction and Trading Incorporated anyang September 20, 2023. Ami kayawulagang maigit 69 million pesos. Ako yung kakaling talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.